Hola, mi nombre es Edmundo. Bienvenidos a este video de Hunter and Biker. Hoy les vamos a hablar sobre el equipo de expedición Victorinox, que es la combinación de la navaja de bolsillo Traveler y otros accesorios prácticos como una regla con brújula y un termómetro. Vamos a iniciar viendo qué es lo que viene dentro de la caja. Como ya nos tiene acostumbrados Victorinox, es el manual del usuario, la póliza de garantía y un pequeño instructivo de uso y mantenimiento de algunos accesorios. Ahora sí, vamos a iniciar con la descripción de las funciones de esta navaja. Como punto número 1 vemos la funda de piel que viene incluida en este paquete. La abrimos y nos encontramos con el primer accesorio, que es una piedra para afilar. Nos encontramos con una brújula con nivelador o nivel, termómetro con graduaciones en grados Fahrenheit y centígrados, una lupa, una regla en centímetros y una regla en pulgadas. Ahora sí, comencemos con la navaja. Esta navaja tiene una hoja grande, una hoja pequeña. En la parte trasera, el clásico sacacorchos con mini destornillador y un alfiler de acero inoxidable que vemos aquí, un punzón escareador que es este, el típico abrelatas con un destornillador de 3 milímetros en la punta, un destapador con destornillador de 6 milímetros en la punta y un pelacables. Además de esto, contamos con las clásicas tijeras Victorinox, un gancho multiusos que cuenta en la parte posterior con una lima de uñas, destornillador Phillips de media que encontramos al frente, una carátula digital que ofrece distintas funciones como reloj digital de 12 y 24 horas, cuenta regresiva, cronómetro, altímetro en metros, altímetro en pies, barómetro y despertador. Este símbolo de Victorinox ubicado en la cacha frontal funciona como botón y nos ayuda a configurar las distintas funciones de esta carátula digital. También esta navaja cuenta con un limpia uñas, que es esta pequeña punta que vemos aquí, sierra para metal, lima para metal y sierra para madera.
un destornillador plano de 2.5 milímetros, formón raspador, una lámpara LED, que aquí no sé si se alcanza a distinguir la intensidad de la luz, que es muy buena. Y lo clásico también de Victorinox, la anilla, el palillo de dientes habitual de la marca, las pinzas, que son estas, y un bolígrafo de presión. Este artículo y más los pueden encontrar en Hunter & Biker. Contamos con envíos a toda la República. No olviden dejar su manita arriba si les gustó este video, suscribirse al canal y dar clic en la campanita para recibir futuras notificaciones. Síganos en nuestras redes sociales, las dejaré abajo en la caja de descripción. Gracias y hasta pronto.